E deo i ngaruha te kai hurikina malala. I ga bia e tuna bakovi a madiva. I rea viri luho i tora ia i ukamange velu. Bari bola ni mahuri bakaroro. Mona, ria la kupoga teka e hurikiri luho i torea e Isu Kristo. Pololilo nani deo, a buki wa i wakalango hita na nugurei ne Isu Kristo. E hurikiri wakatubu ni ramai a hosi. A video ia, ni bole tala na buk e Lukasi herea. Bakovi dangi tio Opilus, agere puru kamumu anu ne Isu, gogia, golovoka bona, imuguli angava olongo pali. Natahuna e Kaiser Augustus i matakare o Rom, Herod i matakare o Judea, e Deo i rudua ngelo e Gabriel, gelakena sirulo tara na tange Nazaret, arana sirula ia e Maria. Lakea e Gabriel itakia. Maria, ngagani mangenge, e deo i ngaru ni rata kamumu yoe, olongo balai, ngane baro singu, baro podea koma bakoru, obunua ge Isu. Paliawa uke grigigu gebele na vai na wakoma. Aganu kripripi barai balai wumu, ani torane deo pulo meliliu barai kautagu yoe, lakea akoma baro podea barani gale tune deo. Agare kia wona yuka mage lobo. Muri e Maria i lago gare sike o Judea, de gosia Elizabeth. Ia tare singu. Elizabeth. Maria. Edeo irata kamumu hateka yo ene hurikia ngatavine lobo. Edeo irata kamumu hateka itu baropodea. Na tahuna alongo ni tagui womu e tugu na tamandigui vivi kiriko. Ahategu i kaburuke bakovidagi. Avivi hateka na bure nau. Rabri kori mule yau. E hurki lobo bararitaki yau. Ne deo irata kamumu hateka yau. Na tahuna ia e Kaiser Augustus ibakuku e huriki rigiga mule mai a bubutangan iria rigigere puru araniria. על כל התושבים באזור הגליל ובחבל יהודה להתפקד, איש איש בעיר הולדתו. Lake Yosef iga mule o Judea na tangan ingale Bethlehem. Iga mule lokobonga turane Maria. Bugere puru arane rua. Abuguna e Maria ni bikari bona. Aroho na mosi ibo no pali. Lake rumahita na roho na sipsip. Na rodo ia e hurika bakovi rimande plovavo na tanga. Rimatakari kabuna sipsip. Ibele bakaturutu ne ria ngane angelo ne bakudangi. Lakiani para ne deo ipara iria. Rimangenge. Mona na bubutanga ne David, avrige kori mule mua ni poda, ia e Kristo abakovidagu. Lake rinunu lake o Bethlehem. Rimataya Yosef e Maria turana koma ni bakamahita na murina maknikani na sipsip. Ribakalongo ang abana gelo itakiri abona. E Maria ilugo ikando ang abanga iruna katena. Muri na pravi polotolu ni pala kulina koma, ruhunua e Yesu. Muri tolakea Yerusalem. Na tahuna ye amba kovitari mande bonga, arane Simeon. Aganu kripi-kripi bakalongoa yuka mange mate mungane Kristo nge balai. Bakovidagi, yau abora womu. Nane o taprake yau ga mate nani balemu. Abuguna amaki o tamugoli nau bona gebele, ibele pali. Nane amasia pali na matagu, aviri orudu bilia ge kori mulime. E Deo gegamai marua. Natahuna Yosepe Maria rurata lobo narona vinara ni bakuidangi taki tokam ni lakeo Galilea na tangan ito e Nazaret. Natahuna isi tahoka pidera hulo aploni rua tolakeo Yerusalem nagamuna ni pangipolo. Natahuna gabi lombo e tamane kinana ruga mule natanga. Rupagaluwe Yesu tailaho traniria. Pale Yesu mande mule bonga o Yerusalem. Ruga mule si ketabo Yerusalem, rugu matakane abonga. Ilomba pravitolu, umatabisiana tabeke na roho ne Deo. Imande turane huri kamare ni vara, ilonga ni taneria. Inana ria nangaba. Eur kilombo ri longoa ngavana, ri trutu bona, alogo kanga bona. Amakangaba ikoli ne ria. Otugu, inawayo ratama bonga Maria, mrilohole gelai bomuna ni matakana yo. Navamru matakana yau. Kamamru logo konena gamadena roho ne tata. Muri Ivano turane rua to puru o Nazaret. E Yesu korurike, alogo kangabone bele dangi. E Deo bibi bona. E gurika bakube ngatavine ria ranga ringarua. Animande ne Yesu na malala. A video yeah ni boletala na velenga kamumu ne Yesu Kristo e Lucas e Gerea. Tatagune kaise Tiberius imatakari pali na pidera hulo aploni lima e Pontius Pilato imatakari o Judea. Herod imatakari o Galilea. E Anas e Caiaphas rua priste dagi. Natahuna ye anitane Deo ibalai ne Yohanes natahuna imande na tabeking eki. Lake Yohanes ilaho lai na makatanga tabukoi na naru i Yordan iwara iguriti. Mupulo bilone mua. Nigi wagilolo. Lake Deo nge puga buroka naro gale ne mua. Hosi Esaya a prophet iwakalongo maya. Alogona viringale dagina tabeke ingeki itamaya. Mupelekado andala ne bakovidagi. Mupelekado andala gelago bona ge kiripiripi. Mukelitangu maka maloku. Mukelitarida maka lolo. Amaka kupona. Mukando amakandala marogorogo rigi kiripiripi. Mukabitangu agini kolu ke bila. Mure gurika bakowi angatabine na malala. Bari masia naro endeo ke kori mule gita bona. Mua tuna mata, eretaki mua mukuga bona rongo bane deo. Pali mi ara migiratea. A wiri, itagoka a warikia irua. Gegabia tara, nabiri ibala a warikia. Abiri tagoka makinikani, gegabiranga nabiri yuka. Abakowi ni bola takis inanea. Paling kita bakowi ni bola takis. Ara sigiratea. Mubole kunana takes ni taki mua bona mkubole. Palimia. Ara migirate. Nagani bukamangenge guriki rigigabe amuni ne mua. Nagani kau buriki tabule buriki nangaba. Mumaru bona moni ni kona mua bona. Rayo e, yo abri gokoro mule mia. Yawa baglolo mua na naru kunana. Balabiri tara ita bukoi gebalai igao kate kanau. Yao yukama bakowi kamumunga punga buroke a mota na baka polobona. Nataguna ibalai bari baglolo mua na ganu kripripi na kanono. Bari palikalipide urika bakowi kamumu a bakowi gale. Bari bole uriki a bakowi kamumu geruria na tanga kamumu. Bale urika bakowi gale bari borokri geria na kanono. Lake Yohanes ibahiloe Yesu. Muri akanu kripi-kripi ipuru walai mga balu itokalangan ni Yesu. Muri alohona viri ita walai merina hunu itamaya. Yoe etugu agategu, abibibi gateka bomu. E Yesu ibakatubu alego bona na taguna itago kapi deira bultolu. Ipeana ro Yordan, agano kripripi lago tora turana. Itulila ia na tabekingeki. Na tabekingeki aganitu itonia na prawa ira bulubua. Na taguna ia e Yesu ipremo makinikani, lakei vitolo. E Satani takia. Ge tu ne deo, o takia ke doia, ge mapulo ge manga bret. Angaba negere puru na gneri maya. Abakobi kwa mange maguru na maknikane kunana. Muri aganitu itulia rusikena lolo. Iba kasiria bona makatanga lobo na malala. Ya balo kaburi keyang. Baragabi bom omatakari atanga lobonga. Obolea bagi tuangan neria. Abu una makatanga nigabi lobo nao. Lake yau baragabi nawiria angar. Angaba nigere puru na gineri maya. Kaburukia bako bidagi abure bom. Ora mai kunane. Muri aganitu itulitambua e Yesu bakapesilange ana mapana roho ne deo o Yerusalem. Geyo itu ne deo oto. Angaba nigere puru na ginere itamaya. Edeo bari rudu e gurika gelo bona, ri matakari yoe, ri tangari yoe. Rigi bole rike yoe na limaneria mege pada bagamu akedo. Angaba nigere puru na ginere maya. Nahana itoni ambako bidagi abure bom. Muri lake o Nazaret na tangay kururi kebon. Aharo. Aharo. Na prabani malo ilake na roho na bapongan deo. Imanga naro irata bakaro. Lake anigambi bona puhuna hinerene Isaya prophet. Panunang bako bidagi mandi turangu. Abuguna ibulaki yau gabakalonga belenga kamumu neguru kamatasia. Iruru yau gabakalonga iguru kiridili na babi igi pagetala. Gabakamatapare guru kakepa gakure guru kiri dertahale. Gapukatala ngabani guru kibona para bele pale. Embako bidagi ekore mule guru kangate bona. Tabagena ginere ngai bele mugole mona na tagona mulongo yawa gia. Ay, ito tamira bakowia. Abako bli kori mule kuna le kare nga banga. Mugoli wateka. Murima bara mutamaya. Milongo yo rata makani kasiri nga o Kapernaum. Palingano rata ko na tanga buma maka makinga. Imugoli. A profeta guru kina tanga bona yukomare gimutakilale. Na ngaba nga e Yesu bakalonge huriki ne ia ahuri korimule huriki. Pale huriki a Nazaret yukamari luhuia. Laki atangari gi koperange na gali. Pale Yesu ilago polo-polo na kurkuneria Iwano. Mure Yesu ipuro Kapernaum atanga tara na tabekene Galilea. Na tahuna ia e hurika bakovi orom rimtakari e Israel. Pale hurika Israel ripasimata bona viri ge kori muleria ge balai. Ripagalubuya tange kori muleria ne hurika Rom. E Yesu inanea tahodari tara, e Simon Petrus. O tugutale aga ge pasi pulo popote. Ani ngaru bom. Ria la kupogateke gurukiri bele, ni longoa Yesu gebara. Lake imane purunanga ibara ria. Bakowe la ruru sikina rogonen deo rugu basileki. Pariseo rua bakowe nimbola takis. Pariseo ipesi basileki maya. Deo nau kahurike yoya buguna yawa ukama manga urika bakowe ranga rira blaka viri ripanaka maki rira tanarogale rimole. Yawa ukama manga rabakowea rabakowe nimbola takis. Ya peremu blaka rua na makadu itaku. Kabe bala ni kambi bomu. Pala bakowe nimbola takis ipesi basi. Yukamai matasike na hunu, idodo kateka bona, ahini ya bakowi hale. Maru kateka itamaya, ndeo nao, dodo yao ya bakowi hale. Takimua, endei punga broka na rogale na bakowi nimbola takis. Palra pariseo ya yuka, abuguna area biri bibiri ke mule ia, endeo mbare baka kirokoa. Pali area biri baka kirokoa mule ia, endeo mbare kaburukia. Orepori nagini utu, orupurua buko bomu, ola kabamanu. Bakowi dagi, mirua buko na rodo iwano ipalala hini, pali mingopu. Pali garu tabua buko, abuguno takau garua. Yakob, Yohanes. Yakob, Yohanes, guru bore balai, guru kori Mateu, bala beriri. Riba kahunu anga nga, rupo pote rugu mabubu. Na tahuna Petrus imasia mati bele maya itamaya. Bakowi dagi, oga nau, yawa bakowi gale. Nagani mangenge, ngane baro tule urka bakowi rigi balai nau. Mulung tota ngabangu, mubalai nau, mugumbola ni maguri mukuli. Mumutakane yang bakowi daging ane, nataguni mande kawa-kawa. Munggale nga nataguni mande tabukoi. Muka tara narugal ni mua. Gelobo ni lugoy gal ni mua. Muka mula kene bakowi dagi. Abu guna bari dodo mua, punga brokan narugal ni mua. Murata mabonga. Parmu mande munggale mu. Mubibi. Ibalai ngane. Muri e Yerusalem takari na roho na bapongane Deo ibalai. Yesu, kori mule tugu angatavine. Iye tugu krikeri kunana. Yesu, ndodo yau. Iye sirula kunana. Igiloa, popote ke mate. Yarius, etumi mate pali. Yesu, Nagani baka pai tambua marina ni bara. Nagani mangenge. Oluway tora yau. E tumum bara ima guri tabu. Atahuna Yesu ibele na ruma na Jairus, ikoi na hurkilombo urgidili na ruma. Itulikunana Petrus, e Yohanes, e Jacob, turana e kinana e tamana sirula e mate. Nagani galogo. Asirula yuko mai mate, magita kunana. Koma. Pesirike. Purwakania. Akane bakalongo tarabiri na maki bele koe. Muri e Isu i masia bakohini bola takis, arana e Levi, imamane na roho na takis. Omuri nau. Na prabatara e Isu sike na lolo ge basileki. Lake basileki mabongane deo na rodo. Nagatelanga e gale balai bona e hurika murimuri bona. E hulaki a bakovi ala ravulu a plonirua. E galeria apostolo. E Simon e Isu ibunua e Petrus. E Tarina e Andreas. E Jacob. E Johannes. E Filipus. E Bartolomeus, e Mateus Aranatare Levi. E Tomás, e Jacob tune Alpius, e Simon Negale Asilot. E Judas tune Yakob. E Judas Iskariot rabiri ga bie Yesu ne guri kapile. Muri e Yesu takiria itamaya. Moguru kamatasia mubibi, endeo bari matakari mua. Moguru ki mubi tolongane mubibi, muri bamu maru. Moguru ki mutangi ngane mubibi, muri mbramu nongo. Eguru ki mbari tepu mua, riloko pile mua, rigarogi mua. Abuguna muro matu nambakovi. Ose guru ke tubune ria, reta mabonge guru ka propet. Mubibi ga teka, abuguna endeo bari kunandage mua mel na hunu. Abakowi na makala tara, ibole na matasia tara amuni lobo bona. Tolu, iwa, ilima, ipoltara, polorua, ilobo ngane. Ay, awaira! Moguru ki abiri na makala, endeo ke pelikado mua. Abuguna mumbole pala ni mande kamu mune mua. Imanga, ikoe getaoka makala. Moguru ki munongo ngane, endeo ke pelikado mua. Muri mbramu galogo, mutangi. Moguru ki ni kaburu ke mbalangane, endeo ke pelikado mua. Ose tubune ria reta mabonga ne gurika anita mina propet. Oli mua guru ki munongo ngane, taki mua. Mongare gurika pile ne mua. Murata kamume guru ki ritepu mua. Murata kamume guru ki garoge mua. Mubasileki ne guru ki retahale mua. Abritara ge yubio nangaremu. Tabalage ge yubi tabio nangaremu tara. Abritara ge bola barikia bomu. Nagani bakotukua. Okambi tambu bona pandirodo bomu tara. Okambi yani guru ki rinonga maki bomu. Abrege bole bomu tara maki. Nagani takia nge kambi mule. Ara naro ngare guru kiri tabrigi oi bona. Yoi tara orata. Muam baramu ngaru kunane guru kiri ngaru mua. Erenge kaburu ke mua. Egur ke bakobi galeria rangare ngaru guru kiri ngaru ria. Muam baramu takamu mukunane guru kiri takamu mua. Erenge kaburu ke mua. Egur ke bakobi galeria ranga rata mabong. Ay, inawai padoya. Ah, inawai taturana angatabine galege. Langaru mua mugungare guru kapile ne mua. Murata kamu muria. Natakuna mugambi neria maki nagani takiria rigambi mule. Murata mabonga mapane mua barindangi kateka. Baramue guru ke tunende polo meliliu. Abugune rata kamume guru kiri bole lupa maki e guru kiri hale. Mundonde guriki mangen deo temane mua indode guriki. Yesu, okori mule mia. Nagani pilikanda biri, lake ndeo yukamange pilikando mua. Nagani keka beritara, mange keke yo ndeo. Mulo pila naro hale ne guriki, ndeo tarambare logo pila naro hale ne mua. Murama naro kate balala. Laki endeo tarambari kate balala, ikamba maki nemo. Anaro tabrigi turamu, endeo tarambari tabrigi yoibona. Bakobi kepa, ikomange tulia bakobi kepa. Bari toni tulia, irua brango rumburu purna logo. Nabau masia naro hale kiroko ne turamu. Walau mata kepa bona naro hale dagi bom. Yesu, bakobi dagi, ningaru yoe. Ge bibira ngatavine ivakaruru yoe po. Ge bibira ngatavine ivakaruru yoe poda yoe. Ehuri kiri bibi, ehuri kiri longan tanende ori murumanga bana. Angaru ni logo ka wonara bakuwiya. Raba kobiya. Iya bergi kori muli kita. A pariseo tara itakia Yesu gekani turana. Lake Yesu ilokobonga imade na dede. Tugu, muru pake talangane. Muru wano, muru rigi. Rako mangaru ngaru balani rigi. Angata binegale tara ibalai. Arai ngaru. Natagune Simoni masia makibele iluo imaya. Arabakowiya, geya propet, bari loko ka wonara ngatabine nugua, angatabine nabai. Rangatabine ya, angatabine gale. Simon, atau ka ngababom, bako bela ruaru bola moni, bako tare bola kendo silva, irabulu mule ma murine mbela kalima, abri tare mbole irabulu lima, ruab rangu ruka mondiri gukoli. Ake takirua na gere ngukoli. Erene ruange ngaru katekia mtakair na tava. Yawa luguyara bakowi kupa muni bole. Ani tami mugoli. Ranga tabine yao masia, ya balai na rumah bomu, palio uka mao, ambi nawa naru nga bagilola bakangu. Balanga tabine ya, bagilola bakangu na lugana, iraba bakangu na buna. Yo uka mao tanggu yau, balanga tabine ya, inguru mabonga bakangu na takuna dilikoya. Yo uka mao birangi guna nimbiri, balanga tabine ya, nguru langana bakangu mangisipa. Palingane nga takiyoy, naro kali boni kupo, lia pungka buroki. Abu boni ngaru kateka yau, abrini pungka buroka naro kali kiroko bona. Ani ngaru boni kiroko kunana. Ya pungka buroka naro kali bomu. Ani lugoi bomu ibaka magurio. Yau. Ah. Hai, yere mugoli tangge puko buroka naro kali ni guru. Muri ya Yesu ilaho lai na makatanga. Ibakalonga belenga kamumu nagar kiangan deo. Eurika apostolo bona rilaho turana. Eupanga tabine Yesu korimule ria nakan itu nagilanga ria ranga rilaho turana. E Maria Magdala, e Yohana grigine kusa, rekuse matakari arumane eror. E Susana, turane gurika ngatabine ranga rituore Yesu, turane gurika mumuri bona. Herod irudilia e Yones pali na babi. Abuna itakatea Herod na hini prangi tambuone grigine tarina. Egurika murumurin e Yones kilake na babi. Riba kalongoa bona makilobo e Yesu irata. Yeo naen egurikiri pagital na tanga rikalogoa pura na beri mate. Abiri mate ako mamadiba na haburi. Na tahuna abako bidagi imasia haburi idodoa. Inugua apodana riau itamaya. Riau ngane atakiyoe opesirike. Lakei maderike ibukatubunita muria Yesu gabi muliane kinana. Murunanea, ia kunana, abiriende utakenge rurubilia. Oh, mikidaba beritara. Bako bidagi. Lakea ruwano runanea. Marinivara. E Yones iruru Maria miriginana yoe. Yoe kunana viri e deo itakia ge rudu bilia o migidavea aviritara. Muru bakalongo Yones. Eurka ke pari matapara. Eurka beu rilao tambo. Uru kiri mata yau pali kamari boru ende omber takamure. Tata, ubako yau. Eguriki na tangalobo ribalai maia. Riba popo, lakea itakiria na nitabakakika. Baku bitara ilake nagania iwara butuna bit. Nataguni borolaya butuna bit. Rangi burupur nandala. Lakea nilagolangan iria. Rangi kanipua kandirobo. Rangi burupur na kendo. Nataguni koruri ke malai. Abuguna malalai kere. Autu nabi terangi buru-buru nagini rako wana barakau. Lakian barakau rako tako. Pali ranga butu nabi timbur langa na malala kamumu. Rikorurike ribua riwakabela kaneneria irabulu mule mamuri ne blakatako. Marina bara. Ine wata wakakikene guriki. Dewi gamba ni loko kangane mua. Nguloko kabona maki kapiloko na karikiangan endeo. Pali gurikiranga tabaka kikaneria. Nagering gilongo kilala. Plegona ni bakika yai maya. Abutu nabit imangan tanendeo. Abutuna rimburu purunandala rimange guri kiri longa ngaba. Muri balaya kani itu penakotala ngaba nakateneria. Yukamari logo itora. Yukamari mbole anima guri bakaroro. Maka abutuna wi timburu langa na kendo rimange guri kiri longan tanendeo ribibini logo itora. Yukamari ngarung gedil nakateneria. Reramana prabab pote kunana. Pala praban itu nimbele riboru. Maka abutuna wi riboru langa nagini rako namprakau rimange guri kiri longa ngaba. Pali rimurimai nani ngarune ria kunana. Rilogole gelai nani mandene ria na mahala na bagetua. Lake putukari ria nani bakabele na kanene ria. Maka butuna witi mboru langa na malala kamumu rimange guri kabakobi kamumu. Rilongan tanendeo riruna katene ria. Nataguna rilogo tata na ngaba rigatenono. Bari bakambela kanene ria kupo. Ukamasi namia mandura muri singgi kaptanggua. Mandura barasi bakataborea. Lakerea beri walai bari masia hini palala. Arabu lombo ni retaka pilogo berani bakalongo lai murima. Amaki ni rugulolo bari bele kabakaba. Ere beri longo kilala ngaba berani kambi tambon rang. Abri ukamai longo kilala ngaba palra ngaba ilugo itai longo kilala berani bole mule bona. Imabonga mulugo ikamuma ngaba mulongo. Yesu ekinamu etarimu mairi pesi pulbabo ring aruni matayo. Enana taringu mai eguri kirilongan tanendeo rimurmanga bana. Na prabatara Yesu itura eguri kamurmuri tamaya. Sibano sigila kena tabeke nan dari lomutara. Lake ririke na garibano. Ataguna ribore lokobonga e Yesu mahita. Eguriki amuri-muri ribangoe Yesu rigalidag. Kubidagi. Agai popote ge mabubu, barasi pasiri. Lake Isu ipesirike itagate avilu adare nagaru gupori. Lake ipasipuru atayaba imalilo adare. Iwaya ni lugo ni mua. Egurika murimuri rimangenge ringapa lake ribanana. Erea barea itakavilu adari rulongo totoa rupasipuru. Ribele na tabeke ne Gerasa na tabeke tarana dari lomu e Galilea. Na tahune Yesu panggerangan imasia bakobitara idili wonagan itu. Isu. Tune deo polo meliliu. Arago rate anau. Anana tora yoe. Nakani rata pile yau. Ere ramu eh. Aragu e tara. Bako bidagi. Minana tora yoe. Nakani rudumia migila kea na lobi marangeo. Orudumia migidili na kabuna boronga. Nakani ka! Egurika kanitu ripanggitala na bakubi ribano ridili na makaboro. Muri akabuna boro. Rinunu ranga na gali ritona dari lomu ripasiri. Lake gurika matakari na boro riga rigale dagi ritamaya. Owano ngane. Yo ambakobi na malulu. Oga koya. Opesirika owano. Oga ngane. Ngane abakowi yea itawanga itakie Yesu. Angaru ni lako turamu. Iwaya ginola kea bona. Bararamai kunala yoi. Oga mula kena tanga bomo bakalonga guriki bona maki kamumu gate kai deo ira tabriki yoi bona. Muri e Yesu ituli e gurika murmuri bona ribana uri lakena tanga dagi. Negale e Betsaida. Ale gurikiri longoa hini e Yesu lakia bona, lakeri muri bona. E Yesu itaguiria ibararia nagar kiangan e Dio. Ibakatawaga e gurikiri giloa. Na malungaliu e gurika apostolo bona ritakia Yesu ritamaya. Bakovidagi, otake guriki rigivano, rigilakena makatanga tabukoi, rigimatakana makinikani, amurina ni magita, yuka makinikani koya. E gurika bakovi rimande bonga riala rangale lima. Mugabe niria rangamat nikani. Pali mitahoka kunana bereti lima amani rua. Muri ya Yesu ibolerika bereti lima amani rua. Imatarike na gunu ikaburukea deo. Deo bakobidagi kaburike yoe bona amakini kaninga. Eurikilombo rikane rimaru. Muri ritahoni na kulopi rahulu aploni rua akalavana matnikani. Na pravatara e Yesu basileki kikeri. E gurika murmuri bona ribalai lake Yesu nanaria. Reguri kirilu go yao giao ere. E gurikiranga ri takiyoe tayo Iones amarina ni vagilolo. Pale gurikiranga ri takiyoe tayo Elisa. Pale gurikiranga ri takiyoe tayo a profetu gositara i maguri mule tabu. Palimua, mulugo yao giao ere. Ioe e Kristo e Deo i rudu wala ioe. Nakani bakalongo tarabiri. Yawa tunang bakobi barabola ni mandigi kupo. Eguriki barai mariko yao, rera blak yao. Muri na parabe tolu, barapisirike mule na matenga. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces thee to the following day. Each night repeats it to the next. Ere ni muang gerema yao. Ako bidagi. Yang arni muribum. Pali gaban taru ga taru lupura kabunau. Mbakobi lego nakania. Pali lego matagege. Yuka mai karya ge lego nakariki yang nendeo. Ere abri ngaru ni muri nau. Ge logo pila ni ngaru bona. Ge kalwa kai tabala bala gerema yao. Eguri kiri gataro yao. Nebona ni kori mula kulineria. Braribelu. Palehuri kiri mate, abuguna ri ramayau, balari bola ni maguri bakaroro. Gerabri tau ka magala lombona malala, pali gebelu iya. Erebri marugu nau, ya tu namba kobi, bara marugu bona tahuna balai na bagitua nau. Taki mugoli mua, rangane mua ramu pesi koya, ukamamu gumate ma, bara mu masia hari kiangan endeo. From its hill. Muri e Yesu ituli e Petrus, e Ioannes, e Jakob, risike na lolo rigi basileki. Natahuna Yesu basileki, amatana imapulo, imatatebi. Abarkiabone para hidimanga vila maravila. Abakobi alarua e Moses e Elisa, rubele bakaturutu turana bagitua na gunu, rutaturane Yesu, to watabone Yesu gemate o Yerusalem. E Petrus ita tabulo itamaya. Bakovidagi, kamumugateka mete valai, mete gegaya kape getolu, ne bomu tara, ne Moses tara, ne Elisa tara. Alogo na viritara ingale tala na guno. Ia etugu, abulakia pali, mulongo maya angabana. Yuko mato bakalongo laibo na maki to matai, to mangulu kare kunana. Natahuna ripuru pali na lolo, abakubitara ingalea. Marini wara, Ngaru yo ngo kori mule tunga bakowi amadiva. Nana tora pale gurika muri muri bomu. Targi kori mule pale rikeri. Mo gurikina taguna mona yukumamu lugo itore ndeo anarone mui gale. Gena bai gahateno no mabonga ni ndaba mua mungu lugo itora yao. Tuliulia ketung. Lake Yesu itakatea ganitu, ikorimulea ariao. Ai, itawaga pali, kamugateka. Natangatara Yesu ibasiliki. Natahuni basiliki lobo, laka murmuri bo natara itakia. Pakovdagi, oto mia na nivasileki. Imanga yone si towe hurika muri muri bona. Natahuna mu basileki mutamaya. Tata, mingaro e guri kiri kitongaram. Are kianga bomu gebalai. Ambe ne mia maknikani na prava bakarolo. Munga broka na rohale ne mia. Manga hini mi punga broke na rohale ne guri kilobo. Resa tahale mia bona. Nagea mingi dili na nitoni. Munana maki lake deo bari habi ni mua. Mumatakana maki lake deo bari kori mua mumbole. Mututulidi endeo bari talia kinembi baramundili. Euri kiri nana maki bari bole. Euri kiri mutakana maki barari mutabisi. Euri kiri tutulidi barari dili. Erene mua genana manu ge kane tunang ge hamba mata bona. Bale tunang ge ngara kio ge hamba baneko bona. Mua guru kamba kovigale. Pali mu mutakari kamu mume guru ke tune mua. Tamane kita melna hunu kamu muliu. Pali na bai. Mulugue yukamange hamba hanu kripripi ne guru kiri na nea. Atakia ni waka kikaya. Abuguna yukama mungaru mungu. Lolenggelai bona akinani amaki mungu rodo. Ani mande kona malala. Nagani luwe kunanea makini kani amakini rodo. Mumatama kakadirobo. Yukamari waro. Yukamari mirio kilala. Riuka rogo ni rukandola makini kani. Endewa kani ria. Muaranga. Endewa mbari wakani mua. Abuguna ingaru katika mua na makakani robo. Naro ni lugo ilenge. Yukamange koriyo ngoma huri malaku. Yoya uka ni tora ni ratena makikiroko maya. Palinagani logo lege lae bona makamakiranga. Mumataya guru mandenga. Yukamari lego kilala. Yukamari ragi kilala barikia. Pala mua. Aguru mandengari bagetu keke gateka. Rikamu mugateka na bagetuane Solomon. Edewa kabageta guru mandenga. Ritambuli popote kunana muri rimate. Muoranga, endeo bari waka bagetu mua. Bagetua ne mua, pari kamu gateka na bagetua na hurumande. Muka ni lugoi, baramu taoka ni lugoi kiroko. Baramu takia kaya ge malipurike, ge bano ge pes nandari, lake ambari longo toto. Muri e isi taki e guri kamuri bona i tamaya. Ani toni na rambu hale bari bele. Palere guri ka bakuwiri ka boro e guri. Endeo bar ta pileria. Kamu nigi topi na lokoni ria kedo dagi. Nigi boro purira na utu. Nagere gi ka boro tamura ngabiri. Agare kiangan endeo mangara, manga butuna maste di barua bakobi na kania bona. Koruri ki dagi manga kai. Maka kadirobo ri bebe balai rigaya nune ria na rahana. Mumasiara tamba kobi balai. Inawai mukane muninu turana e guriki a bakovi iri takes. Amari ni rata narogale. Yawa balai, au kamanga gale guri kiri luhoi tari narokamumu regi pula beloneria. Abalai ka gale guri kiri narogale regi pula beloneria. Oh, turuwe tabo hari kiangane deo. Mikilong. Nahani mangenge. Tamane mo bibi ni gambi mua hari kianga bona. Mugamba mahala ni mone huri kamatasia. Lake mbara mutao ka mahala melna kunu. Mahala melna kunu yukomangi matutu, yukomangi belu. Mahala na biri tambul na malala, bari rukwe kunene makina malala. Mahala na biri tambuli na hunu, bari luhwe kunene makina hunu. Muri e Yesu i masianga tawine tarawonga i rata pileagan itu na pide rabulu aplone i polotulu. Ngatawine, ngani lomba gilanga bom. Mumasia, Mumasia. Itawaga, ikamuwateka. Muhuli hateka, atawaga pali. Ngani akabrike deo. Pali amatakari na rogo na wapongane deo, imanjiya gaten. Yawa gilota baka hateka, akabrike deo. Aparaba ipolotara aparaba nalego. Mubalai koya ni gikori mule mua na gilanga na parabanga. Pali na paraba ni malo mumandekunano. Mugur ka bako na taminga. Na paraba ni malo mupunga broka mota Nikola bulu makawona. Muri mu bakaninu. Ranga tabine ya, iye hamone Abraham. Irata pile satana pinde irabula ploni plotolu. Walge na bai. Yukamani ngi kori na paraba ni malo. E Yesu bakatubu nila ho baso, abako vidagi tara na lotu inanea. Yo amarene ni barakamu. Arang karate aga bolo ni maguru bakaroro. Nabao taki akamumu. Ende kunane kamumu. Olo kabona ngabanga. Nakani mole, nakani rambla kabri, nakani panago. Nakani kaubri tabula bri na ngaba. Tongo eta mamo ikinam. Abinara lombo nga murimai, abakatubu na tahuna kiroko bona. Makitara uka maura te ama. Okamba makilombo bomu ne urika matasia. Barota oka magara na hunu. Muro murina. Ilega lohona, abuna itahoka magala ikupo. Imandiga teka na bakobi na magala gedil na karekiangan indeo. Kameli kerin dilan dupina kabato. Mabonga, bakobi na magala, yukumang gedil na karekiangan indeo. Palerea brike bola ni maguri bakaroro. Maki kere urika bakobi, endeo kunana ikara gerata. Garika ge balaya harkiangan endeo. Natahuna harkiangan endeo ge balai. Yukamange balai turana ni bakasir. Yuka tarabiri ge takia bele pali koya o bele pali lak. Abuguna harkiangan endeo bele pali nemo. Muri baramu ngaru kateka ni masia tunam bakobi. Pali yukamamu gu masia. Nataguna bile marabila. Yoka palala kunu lombo mu masia. Mabunga kunana nataguna tunam bakobi kamule balai. Baramu matakilalean. Pali munga eguri kilombo mona regi tepua ke bola ni mandigi kupo. Aguna manalam baru lobo. Paliuka tara binara ne deo gevelu. Eurka profeta gare gosi. Ringaru kateka ni mataya maki mu matai ngane. Paliuka mari matai. Ringaru kateka ni longa maki mu longo ngane. Paliuka mari longo. Aramaki garate gabol ni mahuri wakaroro. Rangaba negere purna binara itana bai. Ongaru edeo, ongaru na katemu, na hanumu, na nitora, na niluho ibu mulobo. Ongaru e turamu imanga kini ongaru mule yoy. Okoli kamumu. Rota mabonga. Baro makuru bakaroro. Ere turagu. Genaga eurika bakobo Rome. Ambako bitari pe Yerusalem ilago puro Yeriko. Pale uri kapanago, rila kabona ndala, ri panaga maki lobo bona, ri ubia, ri taprakia bonga, gemate. Aprista tara ilago muri balai. Nataguni masih ambako biya itambuli mabonga nandala, ilago pololele bona, ibano. Muri, ambako bitara na kambu ne libai balai. Iya tara ilago pololele bona, ibano. Mura ambako bitara o Samaria ilago puru balai. Imasia indodoa. Kai karia karena lembo. Muri bakamandena donki, mbolela kena roko na mosi, mata karia. Na praba muri, igamba moni na takona roko itakia. Mata karia koya, muri nga kamule balai tambu, nga kona yoy. Erene towo luguya geye turana rabako biya irata pile hurika panaho. E turana rabri dodoa. Yoy tara. Orota kamume guri kilobo. Egurika koma regi balai nau. Abuguna akare kiangan endeo ne bone guri kera gulunga. Taki mugoli mua. Ere abri ngaro edeo ge mange gurika koma nga. Bari dili na kare kiangan endeo. Ere abako bitabula ni mua lobo. Iyo kunana beri beri munga ni mua. Ere abri kiroko ni mua. Iya kunana bari dage ni mua. Natahuno ilago lokobonga, ibele tabukoyo Yeriko. Abako bitara akepa mamade nandaka nandala. Inonongi amaki neguriki. Oi, aramaki ibelengane. Ere polo. E Yesu Nazareti polo ngane. Isu. Isu. Isu, Isu, tune David, dodo yao. Arau ngaruang karatea. Bako widagi, angaru ni matapara. O matapara, o tabanga ngane, abuguna o lugoy tora yao. Amatapara ngane. Ikamu muka teka, amatapara ngane. Akaburi kedeo. E Yesu ilalago si ke o Yerusalem, ilago dili na makatanga, iwaray huriki. Ako bidagi, wakasiria ne mianda la muholi. Otowo mia na hakiangan endeo. Natanga e Yeriko, ambako bitare mande bonga, arane Sakius. Ia ambako bina magala, ingaro ni Masia Yesu, palikeri ni Masia, abugune kapohateka. Lake inunumunga nandala, irike nakai, ge mande bonga, ge matai kamumua ya Yesu. Sakius, opuru balai malabriri, monanga mande turamu na rumah bomu. Na rumah nau? Hai, irike laki na rumah bona. Egurikia bakowini bole atake sapana. Gaberu na nanguna gerua makilombo nau. Atabe kenatara gagabi ni gurika matasia. Igurika tamiria gus ya panaga makiniria. Gakuli belaka watabu. Hai, yuka mama siya ko istira ko ni bora take siya bumla mo. Monen de kore mule guri kina rumah ya. Abuguna raba kovia, ia tarahamuni Abraham. Ya tunamba kovi, abalai ga matakane guri kiri belu, ga kore mule ria. Mulongo. Ngane singgisi ke Yerusalem. Laki amaki lombe guri ka propet, rigere puru guri gi maya tunamba kovi, bari bele mugoli. Berani gambi ya nalimane guri ka bakovi, yuka Maria Yuda. Bari padi kedea, rira tahalea, rikalo petagoa, rigotua, muri bara rira blakia, muri na parabe tulu, bari pesiri ketam. E Isu itakilo boa ni tawakaki kaye, muri ilakolo koponga o Yerusalem, ibalai tabuko ingane o Yerusalem, e gurika muri-muri lobo, ribibi bona. Sigi kabur kiara hari ki balai narana bakubidag. Gibibi bona tune David. Gibibi bona de omeli la unu. Lake gurika pariseo rana, rari lago trane guriki, rita kia Yesu, rita maya. Otake gurika muri-muri bumu, nagere gitaki rangabanga. Otake mua, riam bari ngabarubu, maka kedo ngambari galetala. Na tahuna e Yesu bele tabukoya o Yerusalem, imasia tangi dodoa. Mugur ka bakobe Yerusalem, beramu logo kanau, beramu mande nani walemu. Paliu kamamu mata kilala yau. Muri ma, egur ka pile bari pesi halu mua. Regi keliri ke kadolu malala nanure. Laki bari page polo nure, reta pile tanga, rera belaki mua. Bari bela makinga, abuguna, yukamamu mata kilaka bona, parabi balai pale deo, tange kori mule mua. E Yesu idili na roho ne deo o Yerusalem. Aroho ne deo ibele manga aroho ni bagambi ni bakona maki. Yuka mai manga aroho ni basile kitabu. Taku, irua, itolu, iwa, ilima, polotara, polorua, polotolu, polowa, irabula, irabula polonitaku, irabula polonidua, irabula polonitolu, irabula poloniwa, irabula polonilima, irabula polonipolorua, irabula polonipolotolu, irabula polonipolowa. Anitane ndeo itamaya. Aro nau nebo nani basileki. Wali mu mupuloi manga rogo nani penago. Omo, ila ke mama kasikip nau, bari lilingan. Mukale hur katakari, kale hur katakari. Na tahuna egurika priste dangi, amarina vinara, bakui dangi, rilongoa maki e Isu irata polilo na rone deo. Rimata kana dala rigira blake Isu bona. Paliuko mari matavisia tara dala. Rimangenge eguriki, abubu na eguriki lombo ringaru katekea angabane Isu. Lake rirudo ranga wiri, rigita milalo ni murine Isu. Rigi matanonoa, gerata ranga ngabagale. Bara rita kitala ni Pilato. אולי הצדק איתו. זה הזמן לנסות את האיש הזה. Na tahuna e Yesu mande polilo na roho ne Deo, imasia gaburu matasia iru puru ato e irua. Taki mugoli mua, agaburi matasia ya, ikabi dagi kateka ne hurika bakobi na makala nga. Hurika bakobi na makala, rikabi kunana makiri ukaleko bona. Palranga tabini matasia ya, ikabi loba makitaoka. O bakalongo mia, o bole vaya ni tora orata makinga, e ere itaki yoe orata. Gana na taro mua, nataku ne yonesi bagi lole huriki, endeo itaki angeratea o yuka. Tuku tanawai. Paratu taki e deo itakia, bare inana tarua inawai uka matulu itorea, Yones. Baratu takia ni luwe na bakobi, e huriki bari pari tarua na kedo. Abuguna ri luwe Yones, a propet. Yuka mamiri logoka. Paliau tara, au kamanga bakalongo mua bona ere gamba ni tora nau. Muri e Isu itakiria bona ni tabakaki kaiea. Bakobi tare ratea hania, lake habene guru ka bakobi ranga rigile ko taro bona. Muri banu i habai. Natakuni rara kanina wain, irudua bora bona ilake ne guru ka bakobi nile gongke bole ranga wain. Paliri ubia, ritono mule hamule tabula. Muri rudu tambua tarabora. Paliri ubi tabua, ritono mulea. Lakia tahona khani inana mulea. Aranga rateangane. Garu dua tungga hatiku. Barari tongkoa. Natagune urka bakubi nilego rimasie tuna ibalai ritamaya. Retu nambari bola murine tamana. Bolea khania. Igira belakia. Barasi bolea khania natagune tamani mate. Lakia ribur kita le tuna rira belakia. Muluhui nabia atakonagania. Garatana bairia ngani. Bari balai ira balake guru ka baka. Boleh mulia khania na wain. Kambi polo tambuane guru ka bako wirang. Palanga bani kere puru na ginere itamaya. Akedo e guru ka mari ni gaya rumah rilugue tai gale riburukia ngana kedo kamumu ni gaya langa rumah bona. E guru kirim boru langa na kendo ya barari bola buranga. Na tahuna kendo ya ge boru tahora bakovi bari rabalakia. Marina ni wara milogo kabumu yoyo tamuhuli o wara guriki na maki muhuli o rata naro pelplupu ne guriki lombo o wara kunana na narone ne deo i murimaya angaba muhuli. Sigi gambi atakis ne kaiser o geyuk. Muba kasire nau taramoni. Aganu nere arani rei tabuli bona. Kaiser! Muhambi ne Kaiser, amaki ne Kaiser. Muhambi ne Deo, amaki ne Deo. Wale murukupoli na wainani. Agabu na breti yuka isi belengani. Na parava ye atuna sipsip barani raplaki. Debo nani gambi na gambu nani pangepol. Angaru ni kani turani mua na hambu nani pangepolo, munga ni yaunga bolani mandigi. Au kamanga kani tamu bona hambu ya. Murima na tahuna plengo na hambu ya, gebele na karekianga nendeo, barakani tamu bona. Muri e Yesu i bole rikea kikena vain, e kahurkea deo bona. Kahurke yoe, bako vidagi. Oga mia wainia. Mumbola kikena wainia muwaberu. Abuguna takimua au kamanga ninu tambu bona kanena wainia gegarena na taguna garekianga nendeo gebelai. Muri e Yesu i bole rikea bret kahurke deo bona. Kaburike yoe o deo bakovidagi o habene mia ambretia. Rabretia bobogu agabia ge kori mule mua murota mabonga bakaroro mulugo mule yao. Awainia akile-kile na ngaba dagi karaba endeong kira taturane guriki. Angaba dagi karaba ye gaba katore na daragu. Radaragu ge tua tala ge kore mule mua. Palitara ni mua mande turangu bari kambi yao na limane gurika pile. Abuguna bari bele nau ge manga gini ni gere puru hosi. Pale deo ge pelikadora bakobia. Lake gurika apostolo ribanana bona ere ini geratea rabu ya. Ere abri ngaru ni munga ne mua, ge manga beri kiroko ne mua. Abri ngaru ni matakari, ge manga bora ne mua. Ere abri dagi, abri mande nan dede, o abora ikamba makinikani. Abri mande nan dede dagi. Bali yawa balai, amande turane mua, ge yawa bora ne mua. Mua kunane guru kimu mande turangu, yoka mamu kataro yau, na tahuna tahoka ni toni. Lakia gabi ne mua harikianga, imange tate gabi nawa harikianga. Muri baramukani turangu na harikianga nau. Mumande nanggula hariki, mupilikande uruka kabune Israel, yala rabula poloni rua. Bakovidagi, erege gabi yo na pile? Simon, olongo. Esatani na napale ndeonge toni mua. Pali yau awasileki pali womu na kiango logo pile yau. Muri na tahuna wamule balai tambu nau. Otuhore uruka turamurigi pesitora tabu. Bakovidagi, paradili turamu na bawi, gamate turamu. Petrus, munga na kureko getangi barama, barona na robia blakatolo. Nataguna rundutala mua, mulako pani mbola kole kopa, abaka polo, mumbala ranga maki. Iyuka. Palingane, erevri tauka kole kopa, kulopi, ge bole. Erevri uka bainat, ge kona. Abuguna ni tanendeu tamaya. Ritak yao ta yao turane guru ka bakowi hale. Makilobo ni gere brigi ma yao gibele muhuli. Bakowi dagi. Mitako bana tirua. Pale mumbole. Rika priste dangi amari na vinara rim takana dala rigi rablakia Isu. Lakesa tani diline Yudas Iskariot ilongo ge kabia na limane ria e Isu. E Isu ipeatanga isike na lolo e oliva imanga hinira tawakaroro. E hurika murmuri bona e ribano turana. Muwasile kinagea mungudili na nitoni. E hurika pariseo rikonea Yudas namoni silva irabultulu. E gabia neria Isu. Ngane Isu iloho kabona itabukoya prava gemate na murine hite hurika bakowi kale. Lakei Vasileki. Tata. Yoe barongaru. Koremule yau wonani mandigi dagi tagabolea. Palinagani murumani ngaru nau. Murumani ngaru wum. Muri angelo tare bele balai na hunu itu horia. E Yesu ikataka ni madihi dangi lake basili kitora. Amabidia ipuri na kulina imanga dara isisi puru na malala. Natahuni basili kilobo iga mule maya murmuri bona imatairi ari mahita. Inabai mu magita. Mugadong. Mu basileki na kemu gudili na niton. Yudas. Inabayo ngurua tunambako wingo kapia na limane uri kapile. Ako bidagi. Ongaru metegere belakiri na bainat. Nani ratea naroya? Muri paduya talinga na bakowi ikamu mutabu. Muruta mga ya bakowi hale mo walay turana bainat alebo. Mali turani muna paraba lombo na roko nendeo. Pali ukamamu lokabo yao. Palingani ya paraba nemua. Paraba nani tora na ubo. Ngane gurika murmuri bona ri mangenge ri gataroa. Mula kabua. Sila kabuloboa Isu. Muri ri turari lakea na rumah na priste dagi. Pali Petrusi muri gosi bona. Utagaria. Egurika nunggu mageto riturari diliana matana rumah. Ripadikedea, ritakia taia hariki negurika Yuda. Mumasia warikia la hariki. Abako Bakovidagi, akori mulimia. E Petrus e made igua kanono. Aboronga tawine tara i balai matanonoa. Rabakovia ia tari turana Isu. Matavine, iau yuka malago kabona bakovia. E gurika bakovi rita garie Isu, ripadi kedea. Ni gurika bora bomu. Ibaira birita kita ya garigi, nabani lagu pile. Amba kovitara i matanonoe Petrus. Ioi tara, o turaniria. Bakovi, iau yuka maturaniria. Muri loba kilala itaku. Ibalai tamu tara bakovi, itakini gau maya. Mugoli gateka, rabakobeya, aturana. Abuguna ia bakobo Galilea. Ohakoya. Bakovi, iau yuka malago kabona mako takia. E Isu matagenge, matanonoe Petrus. Lake Petrus ilongo wisia ngaba itakia e bakudagi baroko. Muga na kureko getangi barama, baronana rohu yao belakatulu. Muri e Petrus igatala, itangi gateka. אדון, אנו מתחננים בפניך, עשה בנו כרצונך, ולפי סמכותך האלוהית. אתה, אשר מחלת לאבותינו, שמרדו בדברך, אתה, אשר זעמת עליהם, אך לא השמדת אותם, ברוב אהבתך עליהם, ולמען בריתך ונאמנותך. אתה שמרת אותם. Rikaptagwa matana, lake ritakia. Otakia bri ubioe, erei. Pale rei ge ubioe ngane. Ilobo, ilobo. Muturari lake de urka bakovidagi riba popo. Pesi, wano. Ipalalangana gini, lake gurka preste dangi, amari na vinara, ribalai riba popo, riginane Isu. Ge yoya viri ge kori mule vuriki, o bakalongo miangane. Berapa kalongo mua? Yuka mamu ngulongo mayaku. Palimoranga, baranana mua, yuka mamu ngutaratoto. Pali popote ngana tunam bakovi ge mande na lima. Rai mabonga, ioi tunendeo. Angabara mutakia pali. Hai, itagalen de Europa kovia. Ere tabu sigi longoa, ngaba si longoa pali won. Angaba si longoa pali bona itakia. Sigi tuli lakene Pilato. Buoli, buoli, tuli lakene Pilato. Muri ripesirike riturari lakene Pilato. Arangaba mu kawurige bona bakovia. Rabakovia irata narogale. Mimasia bakovia itamihite gurika Yuda. Yau yukama matavisia bontara rabu galen geratea. Itakihita nagesigi gabatakis ne Kaiser, itakia taia gariki, taia Kristo, rabire deo ibulakia. Hariki? Rayo yo agariki ne brika Yuda. Angabaro takia pali. Rabakovia itawe guriki ni ratatugare ibakatubua o Galilea ibalalikwe. Galilea? Iya mbako Galilea? Imabunga masie Herod. Ngane imande koyo Yerusalem. Muturaria nge lakene Herod. Nataguna Herod masie Isu ibibigateka. Abuguna ilongo pale anubrene Isu. Ipasimata ni Masia. Gerata ni bakasiri. Tabaka ngane, angaru ni matayoe. Imugolo rata makini bakasiri. Angaru ni matayo ni bakasiri. Oratea tara ni bakasiri gamasia. Bakubidagi. Itame gurika bakubi angatavine. Itakia tai agariki. Rabakobi agariki. Lake Herode padikede Isu. O bakobidagi o. Mulagu kamumua. Uturari gamuliane Pilato. Ia matakari koya. Ramba kubie yukamai rate tara makigale nge mate bona. Palingane nga lagu kunenea muri nga tonoa gebana. Kemanga arabumu na gabu yea. Obole talea na babi tara bakovi. Ombole talea e Barabas. Pali ora balakia Yesu. Lake Pilato irudua ni gigoto. Pali ringale kiningau bone Isu nigi padikata. Ringale dagi gateka. Late Pilati longo. Iba kapagetale Barabas, rani rudili na babi na hini waubi, irablaka viri. Ali ramayani ngaru niria, irudue Yesu ninggira balaki. Ha! Ha! Pesitala! Mumalelega! Mupesitala! Mupesitala! Mumalelega! Mupesitala nandala! Pesirike! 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 Joe! Eria ramu. Yau, esimolo sirene. O kalogo pulo kai tabla bala bona. Muga. Muga. Hamule. Mupesitala nandala. Euriki ala kupogateka ri lago muri ne Yesu. Eurika nga tabine ranga ri dua muri bona. Boko dagi mitaring yoe. Onin nin. Moguri ka nga tabine o Yerusalem. Nagini taring yao. Mutaringi mule mua. Mutaringi tune mua. Eguri kirata mabonga na kai gareka. Parari rata galea kai munai. Edeo ge korioe migi basile ki bomu. Pesi kweke, munga mua. Mumuga. Mulago lokobonga. Mubano, mumuga mua, mumuga, lagungan. Ripaditate Yesu wonga na kai tabalabala. Aba kobi gale ala rua, rua ranga ni paditata na kai tabalabala. Itabore na kanena tara, itabore na maurina tara. Imuri maya ngawane hurika propet, rikamung babona usu. Mupaga pipi. Mupuga boroka mota. Tata, ponga na rogali neria. Yuko mari logo kabona makiri rata. Egurika matakari ripadi kedea Isu. I kori muli wrikiranga. Nane ge kori muli. Egurikiri lako polo ripadi kedea ritamaya. Muholi, geyo brige kori mule buriki, o kori mule yoike, o purgale na kaita blabala. Mumasia, abarikia nagariki. Hei, nenau, me. Nenau, ya ngarua. Yuka, nahani repea, tege barangi bona. Egurika nugu mageto, riregi bona tara rigi. Abri bare mulangi, bare bola barikia ne Isu. Yawa mulangi. Ah, yo mulangi balake. Negere polomeli na kaita wala angabanga. Rawiriria akariki negurika Yuda. Egurika nugu mageto, ria rangari padikedea. Giyo akariki negurika Yuda, okori mule yoe. Rigabi bona bain wangolengini. Yoi Kristo. Okori yoe. Imurio. Kori Maria. Rayoe. Yukoma mangengene deo. Tarua bakubigale. Palia. Yukoma iratea taranarogale. Yesu, na tahuna o lakea na karikia ngavumu, o lugo yao. Taki muholi yoe. Mona paro mande turangu na paradiso. Nakurugaro aubo ikaptagua malala. Ivano ikarena na kidala itulu na malunga. Kala dagi na rogo na deo ima vida i balerua. Tata. Ahabia. Nalimamu. Ahanugu. Muri mate. Natahuna ubuna nungu maheto imasia makibele. Ikahurke deo. Itamaya. Muholi kateka. Ramba kove yuka maira te tara rambu hale. Ayuda tara arana Yosef atanga bone Arimatea. Ia bakuhini kanda ngaba. Yuka mai ngaro amilone guriki ilego turane ria. Rira blake Yesu. Ilakene Pilato itakia bona pudane Yesu ngetanua. E Pilato ilongo. Ngani malunga liu. Aprabani malo barai tubu natahuna agaro irolo. Eurka ngatabine rari balayo Galilea turane Yesu, rimurine Yosef, rimasia bambe. Rimasia ni bakata buli nabaya podane Yesu. Raparaba ia praba ni kisipura maki na praba ni malo. Siwano, praba ni malo itabukoi. Muri ribano riratapuru adibiri mangisipa. Pali riramaya binara rimalo na praba ni malo. Nakatelanga poko-poko na mungana parawa na makadu, egurka nga tabine ribola mangisipa, ribole lake na babe. Natahuna ribele, rimasia kedo ni kulehoroki na matanang babe. Ridili polilo, yukama rimasia podane Yesu. Ili lugoi biliga lai, abakubi ala rua ruroda barkia i parahidi-gidi, rubele bakaturutu, rupesi tabu ria. Inawai mu matakanang bakubi mahuri na tangan e guri kirimate, i pesirike pali na matenga, muluhui ang ngava itakimua bono Galilea, itakimua atuna bakubi barani gabi ne guri ka bakubi gali, ripadita tena kaita balabala, muri na parabai tolu barai mahuri mule. Muri rilongo visi ang abane Yesu, rinunu, ribakalongo gurika apostolo. Ay, mulongo, nataguna mi pele, akedo ni kule talapal, lake mintil na babe, palapoda ni Yesu, yuk matabul tabu. Ay, apoda na yuka bonga. Muri agelo ala rua rubele bakaturutu, ruparahate kamanga vila, laki arutamaya, inawae mu matakana bakobi mahuri, namurine huri kirimate. Pale gurika apostolo, riluwe tanga batahula kunana. Imuholi hateka, apodane bakuvidagi ukamai tabuli na babe. Imuholi hateka. Ngane Petrus pesirike, inunula kena babe. Muri e Isu ibele na muri-muri bona ala rua. Balawiri kunana ruga mule ruba kalongo huriki ruta maya. Muli gateka e bakudagi pesirike mule na ni mate. Iba kasiria ne Simon. Ruta bobana ni tuiri. Lake Isu bele ne ria. Ani bolemu ne mua. Inabai mu turutu. Inabai mu logo bilikalai. Mumatali mangu abagangu. Yao kunana. Unungu kilingangu. Aganitu yuka bombona. Atugana ngemanga nao. Murugo ikando na taguna turane muarira. Taka makini gere puru giri ma yao bari bele. Ranga balombo ni gere puru na binarane Moses na kinere ni urka propet na linge. Angaba ni gere puru ni take Kristo ge bola ni mandi taro. Muri na prabe tulu ge pesirike mule na matenga. Mubuka tumbo Yerusalem. Mubara na tanga lombam na malala. Angaba ni gurikiri ge pula belo niria. Lakende onge punga broka na rogale niria. Mu kunana mu mataya makamakinga. Yang garundu bilia kanu kripripi. Ritaki mu abono go setata. Bali mundawa taro Yerusalem. Gegarena na taguna mbola ni tora nendeo. Muri tuliria lakia Betani. Natanguna ribele bonga. Itotori kalimana. Iwakabagitu ria. Muri ni boleh si kena huru. Endeong kera takamu mumua. Gem takari mua. Ani tora lobo na hunu na malala ni hambi nao. Mabonga muwan. Buwa kalonge guri kilobo na malala. Regira mayau. Buwa hilolo ria narane tamana. Ni tuna naganu pripripi. Mutobo ria rigilongo tota ngaba lomba hambi ni mua. Imuguli gateta. Galako turani mua na paraba bakaroro. Gegarena na nilombona malala. E Yesu ni paritata na kai tawala-wala. Muri na parawai tolu ipesiri kitabu na matenga. Mona imahuri. Ababe rai tabuli bona muga apodana. Ngane tabuli tabula. E Yesu ingaru golaho turana. Ia kunana itamai. Yawa viria bakama huri mule huriki. Agamba ni mahuri ne huriki. Abrilu go itora yau i mate. Bari mahuri tabu. Apida itu tausen ilake pali. E Yesu pesirike na matenga. Mona ita babana ni mahuri. Arana idagi ateka ne huriki abako idagi lobo na malala. Anitora bona idagi ateka ne huriki lobo na malala. E huriki a presiden, e huriki a prime minister, e huriki a gavana, e huriki a bakowi na lokokanga, e huriki a bakowi na lotu. Irata lego neria, rimate lobo pali. Yuka mani lugo itabu. Pali e Yesu Kristo yuka mage mate. Re Yesu anarona itebiliu ne huriki lobo. Arabu e kinana ipodea itebi na nipora ne huriki lobo. Anitane deo iwakalongo hita ne Maria yuka ma imagita turana bakovi e wakabele e Yesu. Ani made ne Yesu koya na malala itebi na nimade ne hita. Anitora ne deo itabuli bona. Anarona ikripripi kunana. Yuka ma iratea taranaro hale. Irata makani wakasiri dagi. Abinara bona itebi na binara ne huriki lobo. Ibara na rabu ni wangaru. Ni logo pile arabu hale. Na ni mahuri karaba ne huriki ranga ringaru geia bakobi dagi neria. Na tanga lobo ni wara belenga kamumu bona. E huriki ripula bilo neria. Rimade kamumungane. Rilogo kabona na wae rimade koya na malala. Ani matena itebi na ni mate ne hita. Osi na pida e 2000 ni polo pali e deo awure na hunu irudu bilia Yesu e tuna madiwa e mate na murne hita. E bole ani madi na rabu gale ne hita. I mate ge kori mule yoe. Ani mahuri mule na matenga bona i tebi. Na tahuna i mate muri na parabetolu i mahuri mule. Osi yuka tarawiri ge mahuri mule na matenga. Arabu e Isu ni poda bona, ani madena, ani matena, ani mahuri mule bona ari bakasiri e Isu ye tunendeo. Abakowi ni kore mule huri kilobo. Ingaru golaho turana, ingaru ni puga woroki anaro hale womu, ingaru ni gabi ani tora womu golaho malamala na matane deo, olongo angawane Isu. Mu huriki malula tuane mua, mumbola ni mandigi, mubalai nao gakamba ni malo ni mua. Yawa dala, yawa ni mugoli, yawa ni mahuri. E huriki ringaru ni lakene tata, regi balai taro nao. Anitane deo itamaya, hita lobo sirata naro hale, lakia sikeri ni made turane deo. Mapana naro hale amatenga. Palie deo ihabitabula ne hita ni mahuri wakaroro. Abuhuna Isu Kristo, abakobidagi ne hita, imate ikori mule hita. Natahuna Isu imate, ibolia ni madihi na rabu hale bumu. Ngane Isu idawa gedili na hatemu, ge matakari yoe. Mulongo ya pesipol babo tutulidi. Abrilo nga wangu talia kinembi baredili. Takia e Isu gedili na hatemu, ge puga boroki anaro hale womu. Ge matakari yoe, abuhuna imate ni puga boroki anaro hale womu. Bara rata mabonga e Isu bara ingaru yoe, ipuga boroki anaro hale womu. Igabi ani mahuri wakaroro womu. Yoe bara ongaru ge mabonga, lugo itorea e deo. Owasileki, lakea Isu baridili na hatemu. Yao ga basileki taro, olongo kunana ke. Yesu bakobidagi angaru yoe. Akaburi ke yoe bona hini o mate na kai tawlawala na naro hale nau. Angaru yoe go kori mule yau, go matakari yau. O matakaria ni laho nau. Kori yau garamai anaro ongaru garamai ya. Imuhuli. Rawasileki ya e kamumuno atemu. Wasileki muri nau ngane. Yesu bakobidagi angaru yoe. Kaburi ke yoe bona hini omate na kaitawlawala na naro hale nau. Angaru yoe go kori mule yau. Go matakari yau. O matakaria ni laho nau. Kori yau garamai anaro ongaru garamai ya. Imuholi. Ngane o basileki pali, o lugoi torea e deo. Takia e Isu gematakari animade bumu. Ngane o lokoka wona imuholi gateka e Isu dili pali na gatemu. Abuhuna itamuholi geratea. Imuholi gateka e deo ipuga boroki pali anaro hale bumu. Ngane yoe e tune deo. O tahoka animahuri bakaroro. Ngane o taturane Isu na paravalobo, o basileki, o gia ni tana na paravalobo. Lakea bara o lohoka bona e rei adala ingaru yoe goramaya. Wapopo wakaroro turane hurikiranga ri ingarua e deo, ri laho turana. O luhoi wakaroro anitam holi e deo itaki hita bona. Yau kamanga logo pile mua, gamande wakaroro turane mua, gegarenan hani lobona.